Provindro Vlogs. Happy Karbi Anglong. Kardom don marli kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, pini abang nangtumphan ladak la Karbi Youth Festival alongsi dolo, la ningkan phongkep kechok, la non katalon along, lasi komatne jongsi nanglitum ladak Taralangso vang pen tangka dure chet, ajat ahormu ta pon ason avedet. Lasi pulotangte nanglitum isi nangtumphan neli ador ekhom pen ahormu nangpaklangpo, la non ningkan phongkep kechok aproman, GB ingtung ingtuk pulotangte nanglitum aphan neli isi paklangponpo, lalo jo, don atum. Jo, neli la non bag pen paklangpo. Don atum jo, labang ke jo, isi alogo bonailo jo, lason logo bonai ma hedi, trophy system bonaidetlo, lapen labang ta jo. Alogo ke no thengpilo jo, kedo jo, don atum jo. Labang ta men no thengpilo jo. A prize ke mo next nangthanpo, first paklanglang. Jo, last time jo, cup jo, nanglitum jo. Karbi Youth Festival, mane neli har shoot dunlo, shoot kevan apo a cup lo lake, pu nangtum chethan longpo. La ta isonlo. Lapen angko isi, lake ador sodak tahai, lake sodak tahai, isi along no by chance. Nanglitum ador ekhom nai isi ne proman nangji, Karbi Youth, ningkan phongkep kechok Karbi Youth Festival aproman nangji pulotangte, la ta isonlo don atum jo. Lake anam ta jum pikanlo, kejum nai anam abanglo lake. Lapen angko isi doselang, neli charlibom apot, Karbi Youth Festival ahormu neli otponlok ingtung ong pulotangte la ta do. Last time jo lapen, nang kopi color ma nang ta dolo, ladak ta tok-etlo jo. Jo. Ningkan phongkep Karbi Youth Festival 2024. Lalo jo labangso ketok dak si dolo don atum jo lake jo. Jo la ta pen lo la ta do, lasi non abangke tangte angko isi dolang, lapen ke neli Chingthang Dong chepaklang ang ahormu nangji, kaike ta chingchoi velji pute nangtum choi ta dolo jo don atum jo. Jo sporting. Nangli color chongvai noi, labangso sporting a-color kosonlo. La tame jo ladak Karbi Youth Festival ningkan phongkep kechok, dak tame toklo. Son dangko lapu a-color dothulang. Lapu nang ta ketok dolo lake don atum jo. Lasonsi color hedi la isi, hini, kethom. Dak dolo don atum. Lapen angko black color ta do, alangli non chingthan bong ta black color lo. Son thaksi angko kechedak a-color nangtum paklangpo non pu arlo pen. Pu arlo pen paklangpo. Dak tame dolo don atum. Jo don atum labangso shirt tame jo langmepik an jo lake bogrom doyalo. Labang isi bogrom ave pulo mati di nangtum. Lasi abang ke bogrom doyalo jo. Lasi jurjelang pini ansi kethom arni an avelang. Lasi nanglitum penap pen nanglitum vai kenon namikji pulotangte namiknon. Non abangke a-prize si hapu athengno pen nangthanpo jo dopiklo don atum. Tangte a-prize ke pu korte ahin pen le nangpathanpo nang. Jo ladak jo tok-etlo don atum jo ladak. Aro che jo ladak la jitu main gate, labangso main gate adung alomlo. Lasi tangte don atum. Korte a-prize than to. Kopisi nangli first thanji. Aphrangsi neli nangjupo, o labang a-prize ko-anlo? Labang ke suri hini. Labang ke hedi. Labang ke nanglitum hem chibiji la almari along chibiji, socket along chibiji pulotangte lapen isi wall along logaiji pulotangte labang ke suri hini do don atum. Tangte labang ke no thengpi. Labang ke no thengpi pulo. Labang nangtum pharo krepho pen longponji. Acha. Lake laso medal ke lake acrylic pensi selamlo lake. Close seta thangthelo. Close seta thangthelo he. Chinghang helo. Chinghang helo. Wah. Spon ason dolo mane rubber ason lo di. Lalo ke di. Labang ko-an ha 1500. 15. 1500. Tangte angko second cup. Labang ke itum pharo hini si jor. Pharo hini si jor ke di labang ke. Oh, la nangnam pute discount dopo lahai angbong sitame di. Ante la shirt mukha ke, shirt mane la sporting ke. La round neck abang ke. 350. Ma round neck mane a-system abang ke la abogrom along, mane akebong along ya, round ya abang di, lalo di. Lalo akebong along pulotangte, labang ke ko-an ha? 350. 350. Pharo kethom ra phokep. Pharo kethom ra phokep. So, okay, tangte anke labang ke? Labang ke suri isi. Suri isi. Jongsi ponji pulote discount doji. Discount doji. To apak paklang tha. Pu isi purak tha. Don atum, jo, choice no don atum jo, jo. Labang nangtum isi fitting vet aside lo, hala puta rubber system dolo, lapen hadak ta bogrom system dolo, isi normal hedi langmepik anlo lake, anam abang ke suri isi ke di, suri isi, acha, okay, choklo labang ke. Anke next, la pen abang ke, mate kulom, dot pen. Labang ke, itum pharo isi pensi kejor. Pharo isi pensi kejor ke di labang ke. Ponji pulote la ta discount doji. Discount doji ponji pulotangte. Okay, lapen ke next ador kejum nai. Ador kejum nai best to la paklang tha. La best abang ke. Itum phokep pensi kejor. Phokep pen. Don atum lahenlo. Ador kejum nai, nangtum vang-iknon labang ke phokep. Best pu ke lake bang akhei alam pen lo, lasi ili Karbi alam pen pulotangte brush pink lo pu lake, pudam nai di. Lake isi logo mati di. Lalo. Don atum jo, lahenlo ador kom nai lo. Lasi tangte don atum nanghumri no kadokave aphan sitame pachini ponlo. Lasi nangmen kethan lo last kejusti. Neli men Barnabas Hanse. Acha, acha. Nangtum ladak committee ma ma? Kalanglo. Kalanglo kedi, choro parlo. Tangte don atum nanghumri non kadokave sitame ladak labangso ahormu neli paklang-etlo, lasi kecheng mejo don ke nangtum theklonglo. Tangte nanghumri non prapjin pen. Ani actress ta vang jo, choi nam pon bon, malar ma, Nothengpi. Nothengpi le nam pon ni. Wah. Pani dam pipo be. Lai klo ta thangthe tho ni. Oh, lai klo ta thangthe tho. Ador ta lapu lake 1500 le. Labang 25 tho. Latum klo ta hino nelo. Maybe lo. Guys, customer vangbomlo, vangbomlo. Vangnon, kadokave ta vangnon. Alangli ta jo, chipon loklo, alangli ta chipon loklo. Alangli ta chipon loklo. T-shirt do. La-an vetlo. Oye, po M an vet ma jung ko. XL do ma. Oh, to XL nangpithan te. XL, L do nang. L, oh, do nang na L bang. Lahenlo don atum, lasi ha arum alang arlo hoi di. Hadak lasi neli paklang pon thupo, lasi detail se mejo don ke tangte nanglang thupo mon atum. Hadak arlo nangpaklang. Hambi pathu abang palongnelo, ladak ta pathubomlo, lapen lapunat ari nat ta dothulang, lapunat ta pathubomlo. Palongnelo hambi pathu abang, dak ta dolo. Dak ta dolo hambi ap abangke, lapen hapu ta hambi aplo. Lapen lapunat ke kangni adimlo jo, don atum pu kangni adimlo. Lapen hapu ta kangni adim dolo. Ladak ke di jasemet pen nonsi pathubomlang, kehai kerem abang non chichinnelang, nonsi kelabomlang mati di. Nonsi chengponbomlang. Okay, don atum, non abangke neli lapu hedi, iki nangpaklang thupo pini abangke. Mane la ajati tin labangso ahem. Ajati tin labangso ahem along non neli humri la. Konatsi labangso kedo ma, konat pensi nangchetong un ma, Naga, Rengma, Karbi lason thakse di dopik lason son hedi ahin ahin kevang labangso nang jitu chepaklangdun labangso decoration nangpaklang ponpo. Kechengsi. Kechengsi department lang no, lake. Department lang no. Lahai ta lo don atum, lahai ta. Lahai ta lo. দোকান কোনফালে আছে? Labang la tame main gate lo, main gate lo ladak labangso lapu. Kedamji anat abang lo. Karbi hemtum lo lata, Karbi hemtum lo lake. La Karbi hemtum lo, anke lapunat abang sitame lo. Karbi atum labangso hemtum adung labangso kejok. Lake Karbi hemtum lo, lake don atum jo. Lahenlo Karbi hemtum. Lapen det pen ako puthot dothupo. Lapunat la jitu line by line lo, labangke. Lake tok er lo hadaksi, amen tok laplo. Ajati tin ado lo jo, ajati tin atum amodel si kaprek kaprek lo dopik lason ta hedi. Son ta dopik jo. Akhei tin ajati tin si kaprek kaprek lo jo. Tamali si akhei lo lake. Pura tok er lo. Ladak abangke. Lapunat ta do jo don atum jo, lapu ta lo. Haladak tok er lo jo. Jasemet pen ladak chepatedun. Chepaklangdunlo. Dak lo don atum jo. Dak tok er lo, haladak ketok dolo nangtum dak pen lang o. Puta jo address hai ta do jo punat. Dak ta lo. Akhei tin ado lo, jo kopi pisi dak tin ma, labang ta kopi ma, jo. Akhei tin adelo pusi akhei tin adoraplo don atum jo. Nangtum aphan kadokave aphan sitame paklang ponlo, lasi nangtum kedo-an tame nanglang bom. Tawai kuki lo. Akhei tin adelo don atum jo. Kopi akhei si dak tribal an akhei ke dolaplo, lapu ta dolo. Puke lang thiki jutlo, kola punat abang dolang. Akhei tin adelo ya. Lapu abang lang jutkoklo, lapen non abang nangtum aphan paklang pon. Hadak joisi adung an paklang pon. Non dak kevang abang neli nangpaklang pon kadokave aphan sitame la 16 arni labangso hala president pine pine kevangji labangso nangkehumriji adin nangtum aphan paklang pon. Dak lo don atum jo. Jo. Bonai laplo. Hu pan jo. Nai nai tame dak 3 lakh 4 lakh amonit janglo don atum. Dak lo. Motmo pine komatne kevangji hedi don atum. 16 arni pen halabangso adim lo dak abangke. Lasi kadokave ta langji, putangte nangtum 16 arni le vanglo. Jo, lahai henlo don atum. Ladak lo. Anke non abang nangtum aphan paklang pon thupo Hoton Beleng lapen ke kesoi keret akulat punat si kedo ma. Labang sitame paklang pon. Dak lo don atum kevang ya hum jai abangke. He pikan jo. Pathi pikan don atum jo lahai henlo ya. Dak lo kevang kulat abangke. Jo. Apes he pikan jo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo don atum jo. Jo don atum jo. Arum ta jo, kalpen lim laplo jo. Adim edit he pikan. Jo don atum jo, puta pathi pikan lo. Puta the pikan, lapen puta le jo don atum jo. Light pen fitting etlo langsong rungpo. Anparke ekdom dak singer program dak hedi dak lo. Kelun kekan kebiji jo. Ai stage ke lahenlo nonsi bonai bomlang jo. Adim ke lapulo don atum jo. Jongsi komatne kachesik se dolang pulo tangte nangtum chesik iknon labangso ai stage nangtum non akimi lang penang si labangso ai stage tame kakhuli lang lapen langmepik adim. Si kadokave Karbi Anglong arat pusitame nangtum nanghumri iknon lapen vai iknon. Adun ke ladak henlo ho. Jadi paklang ponlo. Tangte non abangke nangtum aphan paklang ponpo kesoi keret konatsi kedo lapen kodak lo adim. Pini kepaklang lok a vlog lo don atum de. Kadokave sitame share non lapen machethang non. Dak abangke amo kedamtang phirtha kethak chepate adim lo, chepate etlo, non non chepate bomlang bon. Lapen non labangso arlo ke dak ke kesoi keret pen danglo, Hoton Beleng kebu lahai hormu an ta dak si dolaplo don atum jo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Lasi komatne jongsi nangtum nanghumriji do pulo tangte lapen kenangsot pulo tangte nangtum nanghumri iknon. Kulat dolo pu kulat te kulat lo don atum. Arvi are arvi are ta la kulat le lang te lang thai velo dak abangke. Lasi sitame pet Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli than ponlo, lasi kadokave sitame nanghumri iknon, kenangsot kenangsot kopima hormu nangtum nangji an ke nangtum long pon lapo. Jasemet pet dak lo phirtha kethak kachepate ke non cheng pon bomlo jo. Ani atum dak cheng pon bomlo, lapu pu arvi are lapu dolaplo, chepate pon bomlo dak sitame. Kulat saidelo dak abangke jasemet pet la jitu mena hedi Karbi atum la sporting hakelok along hedi labangso. Ningkan phokep pu kechok pu labangso Karbi pine pen kebi pon abang lo. Dak abangke bang ketum lo jo son son dovik an. Komatne jongsi namji pute nanghumri iknon. Arvi are sob kulat te kulat lo don atum jo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Pu arvi are ta kulat saidelo. Kesoi keret kulat nale nanglitum vanglo pulo tangte nangtum kopima kenangji hormu an ke lapu nasi do-etlo, pe ri pen danglo athon ason. Atum jo pusi dolaplo jo. Kesoi keret hormu ta dopiklo pu nasi ya. Lahai ke lake saidelo don atum jo. Lake poisa, lake hiki ta ho, pipina amen dolo ho puta vek suilo jo. Dak dolaplo don atum, kadokave sitame nanghumri non so arloso atum. Jasemet pet brush pink pen danglok jo. Langmevik viklo don atum jo. Jo, lahai lo don atum, lapu pe ri ta do-etlo. Pu van kok pini ne arleng achoi lahai hui ta dolaplo daksi. Kadokave aphan sami paklang ponlo jo. Konat ta dopik anlo. Sop kesoi kedat ahormu saidelo konat abangke. Hala. Jo, lumplak sero lahai hui do-et lo jo. Anto jo, long pen danglok. Ta long saidelo. Long te longlo konat ta. Kesoi kedat ahormu saidelo. Sero pen danglok ason ason. Lahai abangke ingkrung beleng hoton. Lahai hui lo jo, dak dolaplo. Kadokave aphan sami paklang ponlo, kadokave Karbi Anglong arat don sitame nangtum nanghumri non. Dak abangke jo thengpi pen kaselamlo. Jo, nal kindu lason hedi la hem along la jasemet pen decoration bo lake Ganesh jo don atum jo. Jo Ganesh jo. Jo don atum jo nampon kadokave sitame nanghumri non lalo. Kulat ke jo ghuri jo lake mane iri chekok la neli ghuri system lo sitame la abangke kacharting hedi jo. Taxi fit pon dalo. Nangmepikpik an. Konat sitame dopik. Arni al ira kulat saidelo. Labangke chin. Jo, gojaru achin. Nangmepikpik jo, don atum jo, nanghumri non. Non ano ko lake adam ke? 1500. Labangke 1500 tho don atum. Kadokave aphan sami pachini ponlo, 1500. Jo, nangmepikpik an jo, kopisi nang ma. Do-et lo jo. Don atum jo. Tangka le do te nangtum ajat ta kelongle thai avelo don atum, longlaplo. Dei, jirpo kali ma. Lalo. Baik tha dei, chorolo. Jo don atum jo konat sitame nangmepikpik. Lapen jasemet pet neli ning kachingsam nei Karbi Anglong pen jitu kenangsot. Labangso ke kopilo ilitum. Jo, la nok. Nok abangke ilitum la Karbi Honghari atum abang kenangsot binong lo lake. Athe Hemphu ase karkli labangso hem along kenangsot. Labangso ahormu ke, labang kenangsot lo don atum jo nopak. Lahai ke nopak lo. Adam ke ko-an lo ko jirpo? 3500 pen chenglok. Kalang ma. Jongsi jasemet pet ponvekji putangte discount dopo lalo bo. Asap sup ke dei. Lalo don atum. Discount dola. Dei, dopik la. Lalo to. Kadokave aphan sami pachini ponlo. Nanglitum nanghumri non lapen ador jongsi nangtum chohangdunlo lapen nanglitum kehang ateng pen nangpipe sitame ada song bong difference dopo alanglitum pen. Jo, don atum jo nopak noke la ili Karbi to kulat lo, dak le nanghumri non. Dei jirpo. La konat sitame lo kecho ahormu lake, kecho ahormu ta ani to bilo jo. Jo, lake phengno chibon lake pilo ha. Lake omora koson sining athe. Sining athe asar dei. Jo, don atum jo. Jolphai do. Bo lake picking lap lo bo. Sak kep lo lake. Sak kep lo. Jo don atum jo biscuit jo lahai ta jo langmepikpik jo. Jo. Lake nije ke bonai lo, sak kep lo bo lata. Kali. Kali ingkoi. Oh, ingkoi tha. Lahai ta lahai ke ho. Langmepikpik bo. Kecho kali neli ke kelang pen ansi ingkrang ling. Langmesen ta le. Dei ni dei. Jo don atum jo langmepikpik an la konat ta dolo. Arvi ar-e ta kulat saidelo. Jo. Jo labangke jambili thon. La decoration aphan dei arpong lo vek aphan hela lo. Jo. Jo, langmepikpik jo ason ason dopik. Lake hall kedang lo don atum jo. Labangke bongkrok lo. Jo. Jambili athong lo lake jo. Nanghumri non kadokave sitame jo lake jo. Hem hedi lapen dei kebi aphan jo langmepik lo. Best pik anlo. Lalo nanghumri non kadokave aphan sami paklang ponlo. Konat sitame dopik jo. Lasi Karbi Anglong arat do-an kadokave sitame nanghumri non, dak ke sop kulat saidelo, labangso kesoi kerat ahormu pen danglok, hoton beleng, lapen ke nanglitum nopak, lapen ke kopi ma nanglitum kenangji, hem choboche mate hem along, ahem along kenangsot nei nei, labangso ahormu ke dak si dolaplo, lasi kadokave sitame nanghumri non, adim ke ladak ik henlo, ladak lo si helo ikpik harak pe vang nangtum vangloiji, lasi ahormu nangtum elong longle elong longpo ador sitame, lasi nangtum tangka chitheng vang iknon lapen nampon iknon kadokave sitame, lapen lake ningkan isi pen batai isi vetji mati dei, labangso ahormu kelongji ke lasi kadokave sitame nanghumri non lapen apor ta dolang pini an ke nithom an avelang kechok, lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo, lapen lapu-an arang kijut lo, hadak ansi jutkoklo don atum, lasi ke details sitame jut don ke paklang ponlo, labangso adim abangke lasi kaju ajeng bek bai deng pondedetlo, athema neli abangke la vlogs nangtum paklang pon a system abang lalo, mane ding opo lalo, hala adim abang thepik mati dei. Tangte don atum lamdetlo, mo angko puthot ni chitok na. Kaprek kaprek nangtum paklang dopik la. Lasi hala abang le, nanglang atum tangte. Okay, don atum dak abangke helipad dam tovar lo, lake jo gate lo, main gate lo labangke. Dak la dapu damlo te helipad lo, anparke dak helicopter nangpasunver, labangso a-field lo don atum hup an ke. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo, lasi details sitame jut don ke nanglang thornon, heli alo dam. Langlo don atum donri lo, kechengsi donri ke lahai ke lo. Hai kechengsi donrilo. Donri pen det pen ke anpar ke hapu. Hapu arlo le ha. Lapu garden do, side side do, lapu ari di hedi, o lapu ta garden side lo. Labang lapu henlo kedam tovar abang ke non abang hadak abang ke lut longle bon athema security strict pik. Athe aleng kethe kevang jalan pinak mati di, lasi strict pik an lapu abang ke. Alo, nangtum. Paklang bolo kado ephan sitame pulo tovar abang ke.